Shiga hpe hkam dan nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya ten kaw na 2024 ning, May shata 21 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Waimaw Shwinyawng Pyin kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 321 dap hpe KIA Pungphawng hpyen hpung ni htim gasat nga ding yang rai nga ai hta, May shata 21 ya shani hta mung, Myen hpyen gumshem dap maga kawn shani tup ngu na hpyen gasat nbungli hpe madung lang nna gap gasat nga ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn gasat gala byin ai Shwinyawng Pyin de jet fighter Y-12 nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam galaw nga ai rai nna, gasat gala majan n byin ai Dalaw mare kaw mung rocket hte wa gap gasat ai lam nga ai rai hpe na chye lu ai. Waimaw grup yin gasat gala majan byin nga ai majaw, ginra masha ni ya aten tinang shimlum dum ai shara ni de hprawng koi yen nga ai re, dai grup yin na mung shawa ni Myitkyina de hprawng koi yen ai lam law ai re hte, nkau gaw tinang jinghku jingyu ni a dum nta ni hkan koi yen nga ma ai re lam mung matut sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw Myitkyina, Ake mare, Makau, Hparaw mare maga de mung, gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, May shata 20 ya hte 21 ya shani, lahkawng ya tup jet fighter hte wa gap gasat ai lam nga ai re. Myitkyina Mali ninghtawn kata May shata 20 ya hte 21 ya shani, Myen hpyen gumshem dap ni Hparaw mare makau hkan helicopter ntsa kaw na jak sanat hte gap shadam ai lam ni nga ai re hpe na chye lu ai. Hparaw mare baw maga de May shata 21 ya shani hkying 12 aten, Nlung ga jak makau grup yin, Malay hku, Hparaw mare RCM wudang bum shara ni hta helicopter ntsa kawn jak sanat hte hkun lang jan sa kayin gap ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Lai wa sai May shata 20 ya shani hta mung, mung mare masha ni a sunwang kata nbungli bawm wa jahkrat ai lam nga ai re hte, sunwang kata grup yin hkan gap bun ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn Hparaw mare makau grup yin hta 120 mama ngu maram lu ai sanat kaba si mali manga lang gap shadam ai hte, nbungli ntsa kawn jak sanat hte mare masha ni a sunwang, nawku hpung shara ni hta mara kata gap shadam ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai re hpe mung chye lu ai. Ya na zawn gap shadam ai lam nga ai hta, mung mare masha ni hkra hkala ai lam n nga ai rai tim, mung mare masha ni gaw hkrit tsang nga ma ai re lam, sinna shi shiga jaw da ai re. Waimaw ginra Nawng Hkyi mare hte Hkat Hto mare kaw Myen hpyen gumshem dap ni, May shata 20 ya shani kawn hkawm sa hkawm wa lam ni hpe pat hkum kau sai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Waimaw grup yin de hpyen masa laja wa nna, Myen hpyen gumshem dap gaw dap shara law law hpe tat sum wa ai majaw, hkawm sa hkawm wa lam hta shagyip shagyeng lam galaw wa ai masa re nga nna, ginra masha langai ya na zawn tsun ai. ဧရာဝတီ ဆီဆိုင် shawng kaw ne မုန့်လွှဲ i လမ်းခွဲ hkan ne ngut jang, ဝိုင်းမော် သာကေတ ngut jang, ndai ရပ်ကွက် 5 hkan ne i, ndai ရဲစခန်း shawng kaw na, ndai mung shawa ဈေးရုံး kaw ma i shara la rai na she nga taw ma ai lu. Waimaw ginra kata Mawdaw lam maw kaba hkan, Myen hpyen gumshem dap hte Myen hpyen gumshem palik dap ni kawn, hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hpe shagyip shagyeng hkum pat nga ai majaw, mung mare masha ni hkawm sa hkawm wa na matu yak hkak hkrit tsang nga ma ai re hpe sagawn chye lu ai. Waimaw ginra, Nawng Hkyi, Hkat Hto, Jamga mare ni hta, lam mazup shara shagu hta Myen hpyen gumshem dap hte palik dap pawng hpawm nna hkawm sa hkawm wa mung shawa ni hpe laja lana sawk jep nga ai re hpe mung shi sawk hprawm ai shiga jaw la ai. Waimaw Nawng Hkyi mare kaw hpyen koi yen nga ai jaw buga, tabak buga na mung shawa ni, May shata 20 ya shani Nawng Hkying mare de kalang bai kahtap koi yen nga ai lam, ginra masha ni shiga jaw la ai kaw na chye lu ai. Nawng Hkyi mare hta hpyen koi yen nga ai mung shawa ni gaw, hpyen majan lani hte lani grau grau laja wa ai majaw, kalang bai shim lum ai shara de kahtap hprawng yen nga ai lam hpyen yen mung shawa ni shiga jaw la ai kaw na chye lu ai. Ya ten kalang bai hprawng koi yen ra ai mung shawa ni hpe Nawng Hkying buga hpung kaw nna mai byin ai hku nga shara dum nta malu masha ra mara ni yu gawn lajang nga ai rai tim, asak kaba sai ni hte ma kaji ni a matu n-gun rawng malu masha ni ra kadawn nga ai re hpe mung chye lu ai. Nawng Hkying mare hta hpyen koi yen nga ai mung shawa ni gaw Jaw buga, Tabak buga hkan na mung shawa ni rai nna, hpyen yen hting gaw yawng 400 daram re lam chye lu ai. Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.